hang program mi huoihawt petu ti le joint churches members hai chunga khawm a bik takin lawmthu a hang hril nawk a. Voituka ka hun hmang ding hi lungril tak chun ka hawphur a. Mi ruottuhai khawm hi ni hai sien la ka hang inchan sin a. Anni khawm hawphur tho an ta. Tu khawm a chak chu um naw mei ni. Amiruokchu Pathien thu a ni leiin ei chana a hlu ta leiin a thiem le thiem naw le voituk hin keima khawm Pathien thu tawi ti tak ngei hang inpawt hlang inla ti a hang nuom a. Voituk ei program hi mihriem program a ni naw a. Ei Pathien mi buotsai pek lem chu ning a tih. A san chu ei thu ei hla ni loin biekin hai khawm inkhawm thei ta loin hieng ang khawtlang hai dam Pathien thutak ṭawng inringna hai a hmangin inpawt hlang dingin program hai a hang induong a. Hieng hai po po tulai hri inleng leia program a hang siem chawp a nih a. Chu chu Pathien program ni lem a tih ti chu kei khawm ka hang ring a. Tulai khawvel ei khawtlang enin eini hai chu ei la buoi bek naw a. Khawvel mi thiem mi var hai khu an buoi lem a nih ti dingin a um a. A hang en pei lem chun a khawvel hi a ṭap inrum a nih. Ei khawvel boruok le inzawlin a hang en chun Isu kuoma um si hi a hun ta tak zet el a nih ti hi thuhma hang hril si ka hang nuom a. Khawhri i suksawn pa khawm kha Isu kuoma um zing kha a nuom a nih. A tlangai ngawi ngawi el a nih. Luka bung 8-na chang 38-na ei hmu a nih. Chuongchun ran ruolhai khawm hi sun khawvara chun an dit dan dan, an nuom dan dan invak zawngin an invak ve el a nih. Amiruokchu zan tieng van a hung dum a, kawl a hung dum a, thlipui ruopui a hung hrang chun an puhai umna tieng, an humna ding, an himna ding kul chu an pan hlak a nih. Ei khawvel pal mek ei en chun hun hnuhnung a ni ta. A le, tu kuoma fe ngei ta, tu um pan ei ta, khawlam ei himna ding Isu kuom ei pan a ṭul ta zet el a nih ti hi ei hang hriet thar, ei hang nuom a. Israel hai khawm kha an hmelmahaiin an nghat phat phat an le, an do phat phat tik an le, an himna dingin City of Refuge a ti a, sanhimna khawpui Lalpan a buotsai pek a. Chu taka chun an lungngai a, an hmelman an nghat phat phat tik le chu hmuna chun an hlan lut hlak a nih. Chu chun an him hlak a nih. Hun hnuhnung a ni tak lei hin ei hun pal hi Isu kuom tieng ei pan a ṭul a nih. Van hung inliem a, ruopui a hung sur a ni ta. Chuleiin chun ei himna dingin Krista bel thar ei tiu ti hi voituk hin ei hang infiel thar ni raw se. Voituka Pathien thutak ngaithlatu dinga lungril taka in hmuna lo um inla khawm, hi ṭawng inringna hmangin thlarau mi pawl sien la ti hi ei beiseina le ei ṭawngṭaina a nih a. Chuleiin chun lungril taka iengtin tina maw hung hril, mihriemin tina hmawl ni naw sien la. Ei Pathien enremna an thawka mi enremtu ni sien la ti hi ei hang nuom a nih. Chu ding chun lungril taka ṭawngṭaina le mi lo san inla ti chu hi ṭawng inringna hmanga lo ngaituhai po po chunga ka hang fiel cheu a nih. Voituka ei thupui dinga ka hang thlang chu puok kawi rawh, puok dar rawh ti a nih a, puok kawi nun. Hi thu hi Manipur-a ka um lai khawm khan ka ngaituo a. Sermon voi khat a chu thlak ding chun ka lungril a nih. Iengtik hun tak am ka thlak ding chu ka hriet nawh. Amiruokchu lungril taka chu ka lo phur ve chu a nih a, ṭawngṭaina le khawm ka lo buon ve a, ka lungril mi tawk thei em em chu a nih. Zani khan ka sangnu Ramvarin ieng thu mi hril ding pate, pute a mi ti a. Chutaka chun thupui dingin puk khawi rawh ka zuk ti chu a min nuisan a. Hieng ang thu khu hi, hieng ang thupui khu hi tu khawmin an hmang ngai naw a mi ti a. A niel thei. Mihriem ngaituona chun nuizat khawm a um e, puk khawi rawh ti khu chu. Amiruokchu ka lungril mi themtu a ni leiin, ieng ti kawnga zawngin am ka hung hril ding khawm keima khawm chun thuthlukna a tawp chena ding chu ka siem thei bik naw. Amiruokchu a hun le hmun peia puong dinga Pathienin a mi pek chu a hung suklang ve ding a nih. Chu dinga Bible chang vawituk a inpawr tlang ding ka hung tlang chu Philippi bung 2-na chang 5 a inthoka 11 hung tiem ka ta. Chang 4, bung 4 chang 13-na khawm ka hung tiem sa ding a nih. Philippi bung 2. Philippi bung 2-na chang 5 a inthoka 11 chen hung tiem ka tih. Hi lungril Krista Isua khawma um kha nangnia um raw se. Ama chu Pathien nina neia um zing ni sien khawm, Pathien tluka um zing chu tum lui tlat dinga a ngai naw a. Mihriem hmai anga hung insiengin suok angin an siem a. Ama le ama an suktlawm ta lem a. Chun mihriem anga hung umin an ngaitlawm a. Thi khawp taka thu zawmin a lo um ta a, cross-a thina ngei chu. Chuleiin chun Pathienin ama chu nasa takin a chawimawi ve thung ta a. Hming po poa hming chunghnung tak chu a pek ta a. Isu hminga mi tin, vana mihai, hnuoia mihai, hnuoi hnuoia mihai le an ding ṭha ṭhuoina ding le Pa Pathien sukropui dingin Isu Krista chu Lal a nih tia lei tin reng puongna dingin. Bung 4-na chang 13-na. A mi sukhratu Krista zara chun iengkim ka thaw thei a nih. Tiem langa um chu Pathien thu tak a nih. Lalpan ei chan seng a mal mi sawm pek raw se. Pathien hmaa kunin ṭawngṭaina la hung nei ka tih. Lalpa kan Pathien, mi lunginsiettu, vawizan zan thim sa tak hnuoi kan zal a, khawmuol ṭhak lovin, Lalpa, i thu takin zing khuo hung varin mi kei tho dingin lawmthu kan hril che a nih. Lalpa, mihriem program siem ni lovin nangma program siem ngei ti hi kan ring hla nawh. Lalpa, chutaka chun i thu tak hriltu dingin ruot le ditsak ka hang ni a. Ka nina po po chu keima nek khawmin mi hriet leiin lawmthu ka hril che a nih. Puong dinga i ti hai chu Lalpa, hi ṭawngin ringna hmangin leirikot tlanga nangma hung puong lem rawh tiin kan ṭawngṭai a nih. Nangma chu iengkim thaw thei Pathien hring kan nei che leiin lawmthu kan hril sa bawk che a nih. Lalpa, Edena mihriem hlui bawsietna chu Lalpa, var thei ta lo ding khawpa lo um ta ni sien la khawm, i Naupa hmangin Lalpa, mihriema mihriem mi hung siem tak leiin lawmthu kan hril che a nih. Chuong ang lawma hmangaina chu tawp sien la chu va ang de aw. Amiruokchu hmangaina chu vawituk hun chen i la suklang lei khawmin lawmthu kan hril che a nih. Hieng ang kawt lien tak i thu le hla lan pawl tlang dinga Lalpa, hun ṭha mi la ruot pek lei khawmin lawmthu kan hril sa bawk che a nih. Lalpa, i thu tak kan hril ding, i hril suol lo ding kan hmu le ka lei mi control rawh. Lalpa, ngaituhai khawm ni inla kan rengin i thlarau malsawmna danga kan hun kan hmang thei dingin nangma mi ṭhuoia mi ṭhangpui rawh ti Lal Isu Krista hmingin kan hril che a nih. Amen. Vawituka Pathien thu taka ei hang pawl tlang dinga ka hang dit bek bek ka hril taka, puk khawi rawh ti a nih a. Puk khawi rawh ti hang hril ka hang nuom lei hin, Edena mihriem hlui bawsietna dam, annawleh mihriem a lo siemnahai dam Pathienin tawi ti ti ei hriet ta khawmin, hi hi thu ei hung hril naw hi ka nuom bek bek el a nih. Genesis bung 1-na sung kha en chun, Lalpa Pathienin hnuoi le van a siem a ti ei hmu a, chang 1-na en chun. Chuongchun a bat batin chungleng vate dam a hung siem ta a. Chuonga thil siemhai chu enin ṭha a ti a. tiin Bible-a ei hmu bawk a. Genesis bung 1-na chang 21-na ei en chun, chungleng vatehai a siem po pohai lei chun ṭha a ti a, tiin ei hmu bawk a. Chang 26-na ei en chun, a tlangpuiin ei hung hril ding a nih. Ei angpuiin mihriem siem ei tiu, tiin mihriem chu a hung siem ta a nih. Mihriem naran ni lovin, mihriem pangngai ang khom ni lovin, ama angpuia siem hai chu ei ni, ei ni. Amiruokchu a sawt naw khawp el, Genesis bung 2-na ei en nawk chun, Eden huon Lalpa Pathienin a hung siem nawk a. Chu chu a mihriem siem hai umna ding chun a buotsai a nih. Thil fak thieng dang, fak thieng naw khom a sie bawk a, chu hmuna chun. Mihriem kuoma chun Lalpa Pathien chun thu a thlung a. Huon lailung taka thingra ruok hi chu in fak a thieng naw. In fak ni lai lai chun in thi ding a nih. Thina naran ni lovin, Lalpa Pathien le an inzawmna, a sun a zana an inpawlna hrui chu an tan ding a nih ti a hriet lei chun fak dingin thu a thlung naw a nih. Amiruokchu Lucifer-in chu chu hmangruo chu a hung hmang ta a nih. Genesis bung 3-na ei en chun mihriem tlukna ei hmu bawk a. Lalpa Pathienin fak lo ding thingra a ti hmang chun Lucifer chun a hung thlem ta a nih mihriemhai chu. A tawi zawngin chu thingra chu an hang fak ta a. An fak ni lai lai chun varna, varna naran lekha inchuk leia varhai hang hi ni lovin, Lalpa Pathienin anni an um dan ding ang taka a lo siem, fak lo ding an fak huna an um dan dinga lo buotsai ang chun an um ta a nih. Chu chu an ta dinga thil ṭhatna lampui ding ni awm tak ni sien la khom an ta ding chun thina, taksa thina chau ni lovin, thlarau hringnun khom thina an hung chang pha ta a nih. Genesis bung 3-na chang 9-na ei en lem chun, mihriem kuoma chun khawlaia mi um a, mihriem umna an hmai a ni reng reng le, Lalpa Pathien chun hre naw ei khom a nei naw. Lalpa Pathien le an inzawmna chu an tan ta ti a hriet chieng leiin, Lalpa Pathien chun mihriem kuoma chun khawlaia mi um a tiin a zuk biek ta a nih. Vana tlanna sin thaw ding chun Lalpa Pathien chun a naupahai ruoi chun tlanna sin thaw ding buoipuiin van agenda ei lo ni ta a nih. Vawituk hin van agenda chang phakhai chu ei ni, ei mihriemhai. Hieng ang lawma misuol, a dan thua khom um nuom lohai chu Lalpa chun an suol anga thungrul chu mihriem chu a lo nuom naw chu ni ngei a ta. Chu chu tlansuokna sin thaw ding chun van agenda chu ei chang phak ta a nih. Rom bung 3-na chang 10-na suk kha ei en lem chun, tukhom mi fel hrim an um naw a, pakhat bek khom an um nawh. Tukhom a hrethiem hrim an um nawh. Tukhom Pathien zawng hrim an um. A ni naw tieng an pet zo vong ta, chu chu mihriem hringnun chu a nih. Thupuong suok bung 5-na chang 1 a inthoka chang 4 chen kha ei zuk en lem chun, tlanna sin thaw dingin vana an zawng khomin an hmu nawh. Hi ang lawma mihriem bawsietna chu an sang am ning a ta, vana khom an hmu nawh. Hnuoia khom an zawng a, an hmu nawh. Hnuoi hnuoia an zawng khom an hmu nawh. Hi ang lawma suol am ning a ta, vana khom hmu lo, hnuoia khom hmu lo. Vawituk hin I khel hril leia kha misuol i ni naw a. Misuol i ni lei chauha kha khel i hril lem a nih. Ei chieng theina dingin voi khat lang hril nawk ka tih. I khel hril leia kha misuol i ni naw a. Misuol i ni leia kha khel hril lem i nih. Ei chieng tawk maw chun? Chuong anga chu hringnun hmang ei ni ta chu makhata thiem chang thei ta lo hai. Thupuong suok bung 5-na, chang 5-na ei zuk en nawk chun, upa laia pakhat chun ṭap naw. Sakeibakdei Juda hnama mi, David bulpui khan lekhabu chu khar ding le suo dingin a hne ta, tiin a hung puong ta a nih. Lalpa chu inpakin um sien la, van agenda puitling theina ding chun, Eden suolnahai po po chu Lalpa Pathienin a naupa hmangin Calvary Cross-a chun a hung puok kawipui ta a nih. Lalpa chu inpakin um raw se. A hung puok kawina nasa tho nawkna chun inno em em elin a hung thopui ta a nih. Ei chieng zuol theina ding chun, artui hi ei hriet seng a, a hung keu ding chun a corner-nahai po po a hung inthip vong a. Chu chun a te inno takin hi a hung suok a nih. Ei suolnahai po po chu Lalpa Pathien chun a naupa hmangin Calvary Cross-a chun a hung thipui ta a. A thipui el chau ni lovin, a tho nawkna chun innem takin a hung thopui ta a nih. Vawituk hin Leiruk khawtlang khawm ni inla, puok kawi lo nuna hin ei la cheng a ni chun a pawi tak naw ding a nih. Puok kawi lo nun tak chun ei la cheng naw a ni chun, tho nawkna hin ei la cheng naw a ni tina a nih. A tho nawkna hre fetuhai chun puok kawi nun hrawl loin hringnun an hmang ngai nawh. Chu puok kawina nun indik taka hre fetuhai le hmutuhai ta ding chun tiin, vawitukin point pahniin ka hung ṭhe a, chu chu ṭawngṭaina a ni a. Chu chu zoa chun hmangaina ti hi, hi point le inzawlin keiin ka hung siem a point. Chu chu vawitukin tawi ti tina hang inpawt tlang ding a nih. Ama le inpawlna, ama ei um zing ti mi sukchieng pektu chu ṭawngṭaina hi a nih ka ti kei a ding chun. Tirkohai Thilthaw ei en chun, bung kar tina hin ṭawngṭaina hi ziek langin a um a. Ṭawngṭaina hi a ngai poimaw em em el a nih. Matthew Henry chun hieng hin a ziek a nih. Ṭawngṭaina hi zing tienga dingin chabi a ni a, zan tienga ding chun tala a nih a ti chu. Chuong ang lawma chu ṭawngṭaina hi mi'n an lo ngai poimaw ve a nih a. Pathien a ei um zing, ei ṭan zing a nih ti mi sukchieng pektu chu ṭawngṭaina hi a nih. Vawituk hin insiem kher kherin ṭawngṭai ei ti, ei inti kher nawh. Insiem khawmin a pawi chuong nawh. Hmun fienriela fen ṭawngṭai ei ti, ei inti kher nawh. Ei fe thei naw khawmin ei umna hmuna khawm ei ṭawngṭai thei a nih, Pathien ei biek thei bawk a nih. Chu chu ni Pathien le leng hmun khat a ti, Lalpa Pathienin. Pathien rawl hre ngai ṭhak lo nun hmangtu ei la ni chun, ei ṭawngṭai a, Pathienin a mi dawn nawh ei ti a. Ieng lei am ning a ta, ei ṭawngṭaina mi dawn let ngai lo Pathien chu. Ei hna hin thaw ding ei la thaw tawk naw lei khawm a ni el thei a nih. Pathien rawl hre ngai ṭhak lo hringnun hmang ei la ni chun, lan ngaituo fie ṭul a tih. A beramhai chun ni tin a rawl an hriet hlak a nih. An le a rawl i hriet ta am vawituk hin? A rawl hre ngai lo mi ni chun, ei le hin lan ngaituo fie hi la ṭul a nih ti hi vawituk hin hang chieng thar inla ti hi hring ka hang nuom bek bek el a nih. Lekhabu ziektu pakhat ka tiemna chun, Setan kulpui ṭhekna ding chun, Ralthuom dang iengkhawmin Pathienin a mi zamsan pek naw a. Ṭawngṭaina hi a nih ti chu. Mi thiem mi varhai dam, a naw leh mi che theihai dam ei bel hlak. Amiruokchu Lalpa Pathien ruok chun iengkhawm a mi zamsan pek naw, mi zamsan pek sun chu ṭawngṭaina hi a nih. Chu chu ni Setan kulpui ṭhekna ding chu. Vawitukin kipuina tak el ei khawvel a nuoi a. Chu chu COVID-19 ei ti a. A naw leh COVID-19 lei i ṭawngṭai ta. A naw leh i ṭawngṭaina Lalpan a dawn ta. Ei ṭawngṭaina Lalpan a dawn naw chun, tu am ning a ta, ei Pathien ning a tih. Ei Pathien hi eini um hma deia, thuthlung hlui le thuthlung thara in an lo biek pawp ta sa Pathien a nih. Vawituk hin einihai ei siem khawm ding thil a ni nawh. Mi po poin mihriemin a thaw thei ta naw, thaw thei a lo inṭawmpui an ni a. Vawituk hin a thilthawtheina, i ṭawngṭaina a dawn naw a ni chun, vawituk hin nang le kei ni el ei tih. Chu khela chun pahnina dingin hmangaina ti hi ka hril nuom a nih. Hmangaina ti hi chi tam tak a la um ve a. Pathien hmangaina khawm a um a, mihriem le mihriem inhmangaina khawm a um a. Nunghak le tlangval inhmangaina khawm a um a, pansak panthlang inhmangaina khawm chi tam tak el hmangaina a um a nih. Amiruokchu vawituka ei hang hril ding ruok chu mihriem le mihriem inkara hmangaina. Pathien hmangaina ruok chun dawra thuomhnaw ei lak ding chun pawisa ei pek let ve a nih. Nuom elin fein dawra thuomhnaw ei hang lak theina, ei lak thei ding chun pawisa ei pek a chun thuomhnaw ei lak thei chau a nih. Lalpa Pathienin tlanna sin a hung thaw hin, eini hin thaw ve let ding ei nei a nih. Calvary Cross-a Lal Isu Krista in ei ta dingin a hung khuh khawpuina nuna hin, ieng am pe ve thung ei ta, ieng am thaw let ve thung ei ta. Kei ka ngaidana ding chun hmangaina ti hin suklang inla ti hi ka hang nuom bek bek el a nih. Hmangaina naran ni lovin, ngaizawng inhmangaina el chau khawm ni lovin, pansak panthlang inhmangaina hai khawm hi zat sa inla, mihriem le mihriem inhmangaina hi ni raw se tiin ei hang hril lang nuom a nih vawituk hi. Johan thawn khatna, bung 4 chang 12-na en chun, tukhawmin ieng lai khawmin Pathien an hmu ngai nawh. Ei inhmangai tuona hi Pathien einia mi sukchieng pektu a nih a ti chu. Mihriem le mihriem inhmangai fu hi maw. Mihriem naran inhmangai ni loin Pathien einia mi sukchieng pektu, Pathien einia um ngei an ti mi sukchieng pektu lem a nih. A na vawitukin a mi hmangaituhai chau ei hmangai a nih. Thuomhnaw, an ṭampar amanih, a naw leh khanghmuk amanih, a naw leh hienghai chau mi petuhai hmangaitu a ni ti ei sawn maw. Hienghai chau ei hmangai ni chun vawitukin hmangaina a tlawntling naw ding a nih. Lalpa Pathien chun mihriem bawsietnahai po po chu a chunga khanga inti um loin, a sen a var ti khawm inkhie loin, Lalpa Pathien chun Calvary Cross-a chun a sen a varhai po po chun a mi hung tlan ta a nih. Chu chu naupa hmangin, chuong ang tak chun Lalpa Pathien chun a mi hre hran pik bek le, vawitukin einihai khawm ni inla, mi hmangaituhai khawm ni hai sienla, mi hmangaitu nawtuhai khawm ni hai sienla, hmangaina hin mi sendar sienla ti hi ka nuom bek bek el a nih. Chu chu pawlkawina nun neituhai chun an hraw hlak a nih. Chu chu nun hraw lo chu tukhawm an um ngai naw a nih. Ti hi lam hraw lovin Calvary Cross hung pal la khawm tlung thei chuong naw ti ni. A mi hmangaituhai chau hmangaitu hin aw. Silchar vaihai khawm khu zu en ta um, zu fe ta um, nangnihai khawm hre sa vawng ning in tih. Ei hmangai a ni phawt chun an mi hmangai ta lo. Pawisa sum tieng panga khawm ni sienla an ta ding ni ṭha phawt a ni chun, i ta ding ṭha el an tih. I ta ding an ṭha ni phawt chun nang khawm ṭha ve ni tih. Chu chu ni. Chu hmangaina chu mi ti pek naw a. Pansak panthlanghai hmangaina saw hun a ni ta tu khu hi. Ei khawvel, ei khawtlang ei ni. COVID-19 mani thua khawm um thei ta lo ei ni. Chu chu hringin ei hmang lai kha chu ni. Lalpa Pathien tu kuom hi ni ka ti ka ngaituo chu. Hmangaina suklang hun dinga mi ti chu. Itin le kan inlan ro a ni chun. Ti hi a ni pal tengin. Iengtin am hringnun hmang ei ta, ei hriet naw. Ti hi, hi vai, ku hi thipui ding khawm a ni thei a ni aw. I thipui hma khan, i thil thaw ding ding ku hi indan bat bat rawh. Indan bat bat ei tiu. Hmangaina suklang hun chu tu hi a nih. Hi hi ni ka hung ngaituo char char sak te ngan thawk khawma. Ieng ka ti maw, ka kohranhai lai, ka thalaihai lai, ka khawtlanghai lai. Ṭhangpui theina, suklang theina nei ka ta ti ka hung ngaituo chu. Hi hi vai khawm ka thipui el thei a na. Hi hi vai ka suklang naw ni chu na ke ka Pathien hmabula ei lan puong ding a ni leiin. Puong ding hril ding i nei naw pal ei chu. Mihriem hringnun chu lo intak khawm ei ti el thei. Amiruokchu Lalpa Pathien chu hmai ta ding khawm chu thu a mi zam kham a nih. A mi sukhratu Krista zar chu ni, ieng ka thaw thei a nih. Mihriem ringna chu ni lo thaw thei naw el thei. Amiruokchu mi sukhratu Krista zar chun chuong po po chu ei thaw thei a nih. Chu chu mihriem thil thaw theina ni lovin, ṭawngṭaina le a naw, mihriemin hmangaina, Pathienin hmangaina an tukin sui let ve ei tiu. Chuonghai po po chu Lalpa, tena mihriem bawsietna chu mi ngaidam a le an tuka hung ra suok. Kalvari cross-a chun a hung po po ei pui ta, ei suolhai po po chu. A tho nawna innem takin mi hung thopui ta a nih, Lalpa chu inpakin um sien la. Vawisuna ṭawng inringna ngaithlatuhai po po le, hi taka hung inbungtuhai po po hin, vawisuna ei hun hmang mi ṭangkaipuitu in tiin, hmangaina hi suklang inla ti, hung ṭhingpui ei ti. Pansak pantang khawm ni raw se, ei ṭawngbau khawm ni raw se. A thei a ni phawt chun, a taka suklang hi hmangaina hi suklang ei tiu ti hi a hang inchah nuom bek bek el a nih. Ei thlarau mitdelhai dam hin sukvar pek sien la. Ei mitmenghai po po chu thlarau mitvarna min thuom sien la ti hi a hang nuom a nih. Cross-a puok kawina nun changtuhai ei ni leiin, inno taka tho nawk ei ni ta a. Chu inno taka thotuhai chu an thu khawm an um thei ta le. Control-tu an um ta a. Lingchi tena sun met khawma a chat nghal a, na khawm an hriet nghal a nih. Tu chena tho nawna thopui ta. Lalpa ta dinga dit dan dana lo um ta in ti ta si, amiruokchu suol le lan ruolpui thadal hi hmang chu. A tho nawna la thopui lo khawm ei la ni el thei a nih. A puok kawina ka chieng ta, ei ti khawm ei la puok kawipui naw khawm a ni el thei a nih. Chuonghai ta ding chun ṭawngṭaina hi an tlasam ngai naw. Chu puok kawina nun chiengtuhai ta ding chun hmangaina hi an tlasam naw. An nuna hin ka ta ni, tina nun hi an chieng hlak a nih. Chu chu ding chun, vawitukin thlarau mitdelhai po po, thlarau mitvarna min thuom sien la ti a hang nuom a nih. Ṭawng inringna hmanga ngaituhai po po hi ei reng elin, hmangaina hin vawisun hringnun hi suklang sien la, mi suklang pek thar sien la ti a hang nuom a nih. Ṭawngṭai hi ei ralthuom a nih ti hi mi sukchieng pek thar bawk raw se. Chu ding chun thlarau mitvarna ei reng elin mi sukvar dingin Lalpan ei chan chena mal mi sawm pek raw se. Chuong chu chu ka hun ka hung hmang zo ni raw se. Ka lawm e. Le ṭhungtuhai ei rengin an ni rei chu. Pathien hmaa kunin ṭawngṭaina hang nei ka tih. Lalpa kan Pathien, zan khawvarin nangma'n i umpui a, zing khawvara khaw eng mawi tak el a, Leiri khawtlang Zone Church hai program a hun bi peia nangma'n i thang ṭhuoi a, vawituk khawm a bul kan ṭan a, zo thei dingin nangma'n i mi ṭhuoi ta leiin lawmthu ka hril che a nih. Vawituk i rawngbawltu tlangval John Ludi, Ama hmangin chanchin ṭha ruoi kan zirtirna hi, i lungril Krista Isua um kha nangnia um raw se ti. Nangma ṭawngbau hmanga vawisun po po khawtlanga umtuhai po po, vawituk kan thu ngaisang hmanga kan ni hmang dinghai po po hi kan khara hmang lo dingin kan kuoma um dingin ka fiel che a nih. Kan hun po po i thutak, i thu le hla kan ngaituhai po, kan ngaitahai po po kha tlawn lo dingin, ngaituhai po po kuoma hriet zing theina le zawm theina nangman mi pe dingin, Thlarau Thar ngaituona thara nangman mi pe dingin, i nusietna kan ngen che a nih. Vawisun kan program ding, khawtlanga Lalpa buoina um lo dingin, sun ni tlak kohran tin, Lalpa kan hril dinghai le kan thaw dinghai po po thaw thei dingin, nangman ni hi nangman mi hmangpui dingin ka fiel bawk che a nih. Zan huna kan program ding nangma sukmangin a um ta kha. Chu khawm chu kan hmapuia hlim taka rawngbawltu dinghai le nangma Pathien biekna, Lalpa, ina fe thei naw inlang khawm, Tultlang rawngbawlna program hi nangman mi sunzawmpui a, hlim taka inpakna hlahai le thutakhai le zan hun ṭha nangman mi pe nawk dingin, kan vawisun ni po po Thlarauva